lapen jumisen nangli ini nangli kilun kan sudah nangli ningat itu kopi alun bang lo. Do ijir journey la pisi kamunti pela rajina. Nangli parjuji main dela salun. Chogi. Pisi kamunti ding manang lapuane panang kita. Ase sita me jume vik ya ning klo jet set nangli tum arju sita me nangli tum dala pupo Rajinang sarti anggen sengkarong anggen sengkang sama binguan cete binsi ingsamji alang li lapu non bang ke alang li family alam li arju pondo nang non mati hem ko matma dolo nangli tum Ni hem non matke nilipo lepen itu bang po orte bang thom injir bang adowe bang thok nangli to chiri elo mama to chiri rila risumana sumara alang li non matke risumar pusi pula benana li arji sita milang misen okorja tum prai keke okorja tum de jo arji dalang mi vik mine alun se puta arji dalang mi vik lasi nangli tum alang channel YouTube channel do mana li lasun thani do nilimen mat darwin terang di alang li lun sitami nangli tum kilong ki release ten kilong dia phan puludang di nangli tum alang YouTube channel Darwin terang tang ho lasi nangli tum hala so channel ong dam nangli tum subscribe ik kami lapen ki alang li kiklang alun non sedak pini alun la pu kiklang son dulu mah non sodak bang ave abi di kami kasih sikpon son pini dulu do kuyan na mate non mate avela non matke avela tante nangli hin dan mene la karbiang long arat mate nangli lun karju din kido ana phan nangli hin dan ki amites lo la so channel akti dan nangli ki Churolo la nililun karju tum la karbiang long rat hansane nililun karju chanapat churupi kan tante pini la so la punat alang li lun sipu along sita mini tum tini nang humri tan alang di akai alamu sita mi thetheni nili tum tini pon lo la pen nang li tum han sita mini tum nang ta tini lo la si alang li akai ansu se kilun thek ji la pen ya ansu se ke paprang dia phansi solangdo ka bi arat la pen karbiang long arat sita mi nang li tum pen sita mi arna malong hirjumi hang ti tonon la pen nili tum sita mi alang phan ansu se aprang kidun ji kidun thek dia phan nili tum hin pen sita mi alang li phan arna malong hirjumi hang pi ton lo tangte nili non ithe alam na ju ikpo non mat nangli phan karbiang long autonomous council la pen ladak dor baguri ang kang along sitami education yem mate MSc sar recharge stock bido nangli phan pini akirap dulu mah awepin lah lapen nang lilason pini award sitami do nang lilaso alun 2020 pen nang linon 24 anang le alo lapen nang lilun sitami jer kep bak lun elo la sila sambo nang pini award kilong lason sitami dulum avela ate nang li karbiang no autonomous council mate dak dwar baguri long local MSc irrigation EM recharge stock ya phan nang li kupila nang lihin pen kipuji mate nang rabdun nang jima mate nang rabdun nang nima nang lihin dan pinison na eli chuning ri yang tungge nang rabdo no sonde meseni chuning ri kono tante alang li sitami karbiang long autonomous council lapen dak nilitum kibom education em mate recharge stock bi alang li phan sitami alang li le rabdun pulotang te alang li ansu se ki paprang mate ansu se king kam se jori phan alang li bor ipon po lapen alun sitami jumisen lasi nilihin pen sitami chuning ripon lo karbiang long autonomous council mate dak nilitum kibom education em tar recharge stock bi aphan sitami nilihin pen ta chuning ripon lo nali tum sitami unan karbi
lam lun pacit hang je phan nang li tum hin pen sitami bor alang li phan rap dun pu la pen alang li phan rap pu pusi nili hin pen sitami ansu se alang li phan kanthur pon je phan nang li tum hin pen sitami rap dun pu pusi nili ning thepon nili lapuan si nili lam the ing to ni kong adok